Oras marihita mauliati majuhatta sungonidang dihuriatta kami keluarga silaba Burumanurung Sian Rayon Opat sangat mendukung pesta Gotilon di Huriatta hati susadia upasat kami dihamu mauliati on Huriatta ma pakadongan ruas tatupahi ma Huriatta asa asian giat lastu majuna Huriatta anong perkembangan di tasalubna las boy lenggat sude akka labui tapatupa di Huriatta sarilingon soni masih kami silaban horas mak. Inanami ruas di Huriatta alanai masuk na Parngalado dorot panitia pesta Gotilon do ulang tahun di Huriatta alanai dong mahita dinalaw masuk prosesi panitia do Parngalado dong mahita saluhun lagi pangina. Pertanding ibadah pesta Gotilon saya penemonok kumatuhok pelean hamoniateo jala saya pajauh-jauh kumakowar ni jauh kuliah ni Tuhan tak nahinawang ni Yesus Kristus muain jauh-jauh kita dibalas terong lau pasahatong hamoniateo ni Tuhan tak tulibata tamaro kita masuk tak tulibata alas ni pambahinan na saya puji bagaimana Taulok pemaliwatan marhita ini uni-unian doon ogun hubud manokor. Ya ibana mga pangihita kang pari rasi rasa moay marhita na mga leon sunay akan ang talit toto di mulut pabrik.
Saya kata ni batama membangun dirohata ruas roh perhalado di HKBP di Karengong. Alir berdebatan Silama lima gobara di Pangologion, sama Yesus na mangoloi amana, nang pe makadopi godang kamolon. Sa imot maragani sudah ruas di Huriawan, mangoloi tuhatay. Alir Tuhan, guru primahan di guru kami, asa betul guru kami, Lilinom, lima gobara ni Simoda. Nangapong na Simoda miparita ng lima na ulini tupata na manugulita kuriana ipadala ni ngolutabe. Portivion na tinapon ni Bala. Di Portivion do ingan hinggang mengulata. Di Portivion do akan proses. Portivion na tinapon ni Bala. Di Portivion do ingan hinggang mengulata. Di Portivion do akan na proses mengurut akan tidakon tahun Ibu untuk berkata Portugal akan meninggal. batal Pagkuwe na nilong lima pasu-pasu di bawah. Di pagkuwe jalan di pasu-pasu Tuhan karena sudah ruas to pagalado di Huriana mangula dauna. Gabi na nila sino maakana pinahan.
Dia